Já, komið sæl og blessuð og velkomin í þáttinn Frelsið er yndislegt. Ég er Guðmundur Ingi. Nú í þessu þáttum erum við að fjalla um fangelsmál, svona almennt, hvað við erum að gera rámt og hvað við erum að gera rétt og hver stefnum við í þessu málaflokki. Í þessum þætti í dag ætlum við að fjalla um ákveðin brotaflokk, kynferðisbrot gagnvart börnum og kynferðisafbrota menn. Þetta er brotaflokku sem að er kannski lítið talað um og erfitt er að tala um en kynferðisbrotamenn, gagnvart börnum, eru yfirleitt vistaði sér í fangelsum og frá öðrum föngum og að einhverju leiti eru þeir ekki að njóta sömu sama framgangi í fangavistinu og aðrir. Hinga til mín til að koma og ræða þessi mál er hún Henrietta Ósk. Hún er sálfræðingur hjá Fangelsismálastofnun og mjög fróð um þessar meðferðir og úrræði hvað varðar kynferðisbrot. En hún sinnir þessum hópi innan fangelsiskerfinu að megninu til. Vertu velkomin, Henrietta. Takk fyrir að bjóða mér. Hvað er barnagirnd og hvernig lýsir hún sér? Heimitt, það er bara stóra spurningin. Já. Já. Sko, við förum með þetta bara eftir greiningalykli og viðmiðum ameríska geðlækna félagsins sem er í daglegu tali kannski bara ræðum við sem DSM. Og þar eru þrjú viðmið sem við horfum til. Þá er það annars vegar að hafa á tímabili, sko, allavega ekki minna en 6 mánaða tímabili, verið með einhverjar kynferðislega hugaróra eða hvatir til barna. Og númer 2 þá að hafa framfyllt þessum hugarórum eða hvötum eða átt við mikla streitu eða áhyggjur í tengslum við þessar hugsanir eða hugaróra og það hefur valdið er sko hömlunum í félagslífi og svo framvegis þannig að það þarf ekki að vera að þú hafir framkvæmta og í þriða lagi þá var það aldurinn, það er engin yngri en 16 ára sem að myndi fá þessa greiningu og brota þólin eða barni í þessu tilvikið þyrfti að vera að minnstakosti 5 árum yngri. Myndur þú segja að þetta væri sjúkdómur eða? Já, það er mjög góð spurning. Þetta er samspil erða og umhverfis. Ókosturinn kannski við að kalla þetta sjúkdóm er að þá erum við svolítið að taka kannski ábyrðina af einstaklingnum yfir okkar annað. Þannig að þegar þú ferð einhverja sjúkdómsgreiningu, þá getur þú hugsa, já ok, ég er bara svona, þetta er bara svona, maður er ekkit sem ég get gert í því. Þannig að já og nei er kannski svarið, en það er kannski ekki endilega mjög jákvætt að hugsa það þannig. Og það getur við séð líka í bara með aðra geðraskanir eða annan tilfinningavanda. Og það er ekki ábyrðina frá einstaklingu. En hversu hátt hlutfall mannkyns er með barnagirnd? Með barnagirnd, já. Það er talað um 3-5% á hverjum tíma. Það er nú ekki hærra en það þó að sé alveg nógu hátt. Sko. En á hverju er hlutfalli hærra hjá karlmönnum en kvenmönnum? Sko, það er í rauninu kannski byggir bara á því að þekkingin okkar kannski nær bara ekki lengra enn sem komið er í dag. Þeir virðast sko vera bara meira áberandi. Við náum kannski frekar utanum karlmenn heldur en konum í þessu tilfelli. Og ég held að bara á næstu árum og áratugum munum við sjá mun fleiri kannski konur. Við verðum meira vör við það eða náum því eða verði fleiri konur dæmdar. Þetta er bara miklu faldara hjá þeim hópi. Ok, en hver er sko... Maður heyrir að þetta sé kannski tvennskona, það er tjaldmálestes og svo pedofíla. Hver er munurinn á þessu, veistu það? Já, það er þá bara einstaklingar sem brjóta gegn börnum, er þá fyrir hópurinn, og svo er það einstaklingar sem brjóta gegn börnum og eru þá með barnagirnd. Munurinn er sá að þessir þá í fyrir hópnum eru bara þeir sem að brjóta gegn börnum og er þá í raunum meira svona aðstæðu bundið. Getur verið ýmsar ástæður fyrir því hvers vegna þeir fara þangað og eru þó ekki endilega með sérstakar eða eingöngu langanir, kynferðislega langanir til barna. Og meðan að hinn hópurinn er þó frekar með meiri langanir, kynferðislega langanir til barna, þó séu þetta ekki algilt. Okay. Þú kannski neyjist alveg líka að fullotnum einstaklingum. En hvað, ef við höldum áfram með konur, hvað eru marga konur sem hafa verið dæmda fyrir slíkt? Já. Eða
þekkjur það? Já, það eru þetta, veist, eins og vorum að tala áðan, mun færri og bara á heimsvísu. Hér á Íslandi má kannski í raunni telja þær á fingrum annarra handar sem hafa hlotið dóm fyrir þess konar brot og þá yfir bara langan tíma, sko. Ok, en barnagirndi, er hún læknanleg? Það er ekkert að vinna með hana, já. Vist, við getum og höfum meðferðar nálgun sem við getum beitt til að vinna með þetta og draga þá úr þessum hömlum, þessu vanlíðan, þessum hugsunum. Það er miklar hugsana skekkjur sem að einstaklingar hafa, þannig að það er hægt að vinna með þetta. En myndurðu telja að þetta væri, er þetta ofbeldisbrot eða fylgir ofbeldi þessum brotum? Kynferðisbrot eru þetta, já, flokkað sem ofbeldisbrot. Að brjóta gegn einhverjum á kynferðislegan hátt er ofbeldi. Ef þú ert að vísa kannski einhvers konar annars konar ofbeldi, af því að við höfum náttúrulega margar tegundir ofbeldis, þú veist, þá eru þetta kannski andlegt ofbeldi sem að getur fylgt þessu. Kannski kynferðisbrotum gegn fullornum sjáum við meira líkamlegt ofbeldi líka meðfram kynferðisofbeldinu. En auðvitað bara í grunninn þá er kynferðislegt, þetta er ofbeldi, kynferðislegt ofbeldi. En hérna, nú les maður ofta að gerendur í svona málum hafi einhvern tímann verið brota þolendur líka, eru þarna einhver tengsl á milli eða? Sko það er ekki kannski orsakatengsl, en auðvitað er ákveðin hópur sem að hefur orðið fyrir ofbeldi sjálfur, í esku, bara alveg eins og við sjáum allstaðar annarstaðar. En það er ekki orsakatengsl á milli að sá sem verður fyrir ofbeldi, kynferðslega ofbeldi, esku, muni brjóta af sér. Það er kannski ákveðin mýta bara. Og eins ef þú brýtur kannski að sýnir að vera óviðandi kynhegðun sem barn, þýðir ekki að þú muni gera það líka fullorðinsaldri. Hvernig finnst þér að við ættum að halda sérstaka skrá yfir þetta fólk sem að brýtur á sig gegn börnum? Mm-hmm. Sko ef við förum aðeins bara út fyrir landsteinana með þetta, þú veist, þá eru til dæmis Bandaríkin mjög ákveðna hérna, stefnu og löggjafinn þar gerir þetta. Það er bara ákveðin skráð, þú ert að skráði sem kynferðisbrota mann, þú mátt bara búa ákveðnum stöðum og svo framvegis. Það sem að Og það má kannski tengja það við Megan's Law, fólk hefur kannski heyrt tala það. En það sem ég sjáum núna með nýjustu rannsóknum í tengslu við þá löggjöf, að þetta er akkurat öfugt, þetta er ekki að virka eins og ætlunin var. Þannig að þetta getur í rauninni frekar ítt undir frekar brot. Af því að þannig ertu búin að jaðarsetja enn frekar hóp sem er fyrirfram, mjög jaðarsettur. Þannig að hann næri rauninni þá ekki að uppfylla bara sína grunnþarfir jafnvel, að fá vinnu, húsnæði, félagsleg samskipti, þú stóð svo framvegis, sem að íti frekar undir að þú bara leiðist aftur á sama stað. Já. Þannig að svari mitt myndi vera nei, ég tel það ekki hérna, vænlegt til árangurs. Ef að markmið okkar er að draga frekar úr frekar í brotum, þá væri þetta ekki leiðin. En hvernig gengur þessu fólki í fangelsi yfir höfu? Nú lesum við það og heyrum það að þeir eigi mjög erfitt í fangelsunum. Mm-hmm. Hvernig myndir þú lýsa því? Já, kannski bara eins og ég nefndi að þá er þetta jaðarsettur hópur. Hann virðist vera kannski svona neðst í virðingastiganum ef við getum orðað sem svo. Þannig að hann einangrast svolítið og ítir jafnvel undir að það er að þeir kannski sinni ekki hlutum sem þeir myndu annars gerna vilja sinna. En þeir fá góða þjónustu hjá meðferðar sviðinu og svo núna geðelsu teiminu. Þannig að heilt yfir kannski hafa þeir það svipað varandi svona andlega heilsu kannski en þeir eru jaðarsettir og það eru þetta ekki þannig að þeir eru að verða fyrir árásum eða áreiti eða frá öðrum föngum. Það getur komið til, já, að þeir verði fyrir einhverju áreiti sem eru þetta ekki af henni góða en það eru þetta haldið vel utan um það og fylgst með því. Já, nú eru þessir tiltekni brotaflokkur eða þeir sem eru dæmdi fyrir það, þeir eru já, vistaðir á sér gangi á Litlarhrauni yfirleitt og allir saman þar. Ég sjálfur mann eftir því þegar það var ekki þannig og hérna þeir voru bara meðal annar að fanga og en síðan á einhverju tímapunkti breyttist þetta út af einhverju. Hvað finnst þér um þetta? Finnst þér að þeir eru að vera vistaðir á sérgangi eða meðal annara? Já, þetta er auðvitað
kannski margt í þessu en einn þátturinn er auðvitað kannski bara öryggi. Og það er auðvitað eitthvað sem við þurfum alltaf að passa upp á. Það er eitt af markmiðum okkar að tryggja öryggi allra, bæði þeirra og annara. Þannig að þetta hefur kannski þróast í þá átt varandi það því að verða kannski fyrir áreiti. Þannig að þeirra vegna er það kannski bara jákvætt upp á það að gera. Já. Og við sjáum það erlendis að það sem eru stærri hópar, þú veist, fjölmennari lönd, að þá eru bara sér úrræði fyrir þennan brotaflokk, þar sem þeir eru saman í meðferð, það eru hópmeðferð og svo framvegis. Þannig að það er ekkit sem að bendi til þess að það sé neikvætt, að þeir séu saman. Nei. En svo er þetta flýtast þeir í önnur úrræði eins og aðrir, og opnu fangelsin, þar eru þeir blandaðir með öðrum föngum og hérna, brotaflokkum. Þannig að þeir eru henni bara á þessu afmarkað við Litla-Hraun. Ég hérna að því ég búin svo lengi í þessu kerfi hérna þá man ég eftir þessu að þeir voru bara blandaðir á Litla-Hrauni með öðrum og mér persónulega finnst þeir verið í verri stöðu í dag heldur en var þá. Það kom vissulega upp einhver mál þar sem að þeir lentu í einhverju áreiti eða jafnvel slagsmálum við aðra en mér fannst það ekki vera meir en almennt gerist og gengur hjá bara öðrum og mér finnst þeim líða vers í dag hérna, þarna sama, þeir þurfa að fara sér útivistir, sér sjoppuferðir, mér finnst þetta að skapa svona meira svona meiri punktur á þá skilur, þeir verða fyrir meiri áreiti út af því að þeir eru að fá alltaf eitthvað sér það er svona það sem ég hef verið að upplifa og það sem kannski og heyri frá þeim líka, en ég held að geti orðið mjög erfitt að breyta þessu aftur í það fór sem þetta var ég veit ekki hvað Og það gæti alveg verið, sko, erfitt að breyta tilbaka, en svo er þetta mitt, já, eins og segir, þau voru kannski ekkit fyrir meira áreiti en aðrir og svo kannski fylgir þessu ótti sem er kannski alveg eðlileg viðbrögð í ólegum aðstæðum en kannski ekki endilega rökréttur. Þannig að það er svona, já, spurning, sko, hvað, og kannski, já, ég má bæta við að ég held að mögulega sko, þetta hafi þróast svona breytingin fylgi kannski bara samfélagslegri umræðu. Það er orðin alltaf miklu háværari kannski raddir í tengslum við þennan brotaflokk og með tilkomu, þú veist, netsins og allir fá bara óheftan aðgang að tjá sig annað en var, að það kannski hefur svolítið ítt undir þetta, að þetta er meira einhvern veginn á yfirborðinu. Já, já. En hvað hérna, nú sinnið þú meðferðum fyrir þennan hóp, hvernig fer slík meðferð fram? Já. Það er góð spurning. Þetta hérna, sko fyrir að fyrst eru þetta bara mjög mikilvægt og ég veit að það er kannski erfitt að heyra þetta en hérna, það er að mæta þeim bara virðingu. Þetta eru manneskjur eins og aðrir. Þannig að það er mjög mikilvægt af því að þessu fylgi gríðarleg skömm sem getur haft áhrif á framgang meðferðar. Þannig að ef að meðferðar aðilinn mætir skjólstæðing með mildi og virðingu þá er það náttúrulega strax ákveðið skrefi rétta átt. Það sem að við þurfum oft að gera er að vera með svona sem við köllum áhuga hvetjandi samtal af því að það er einmitt þessi skömm afneitun kannski í tengslum við þetta. Og svo þarf að kortleggja með viðkomandi afbrota mynstrið, afbrota hegðunina og það er einstakt hjá hverjum og einum. Þetta er ekki einslitur hópur þannig að það þarf að skoða það með viðkomandi. Svo er náttúrulega ákveðni bara svona áhættu þættir sem er búið að rannsaka og við veitum að hefur áhrif á hvers vegna þú brýtur að þeir og hvað gæti komið til að þú gerir það aftur. Þannig að við þurfum að skoða það líka. En svona meðferðir, ber það árangur? Já, þær gera það að einhverju marki, alveg eins og bara aðrar meðferðir gera varandi tilfinninga vanda, við sem búin að kvíða þunglund og svo framvegis og fíkni vanda. Auðvitað mjög mikið og fer eftir hérna, einstaklingnum líka hversu tilbúin hann er að gangast inn í það. En rannsóknir hafa sýnt að það ber árangur og þar er helst kannski, það sem að kannski flestir kannast við hugrann atferlis meðferð sem er svona grunnurinn í því ásamt til að kortleggja þá hvað það er hjá viðkomandi einstakling sem hefur haft áhrif hvatinn á bakvið og svo frammeis. Og við finnum líka að vinna svolítið með sko, sem við kallum relapse for prevention eða svona bakslag eða fallvarnir. En að þú varst að tala rannsóknir, ég las einhverja tilraun, franska tilraun, þar sem notast var við vönunarlíf með góðum árangri. Hvað finnst þér það? Já. Það eru þetta, þú veist, ein leið, ein af meðförunum sem er kannski til, en það er mjög afmarkandi. Þar er þá ekki verið að vinna
jafnlega kannski með eitthvað annað. Með það hefur kannski borið árangur en þá bara afmarkandi þátt. Það dregur úr kynlöngun eða kynkvötinni og svo framvegis. En vinnur ekki með alltaf hinn á þættina sem að skipta máli. Og þetta getur auðvitað valdi bara annars konar vanlíðan. Því að öll höfum við grunn þarfir sem við viljum uppfylla og partur af því eru þetta að vera kannski kynferðslega virkur þó við viljum beina því í réttan farveg. Og þetta getur valdi alls konar öðrum afleiðingum kannski líka. En sko þjónar fangavist einhverju tilgangi í þessum tilfellum? Með þennan brotaflokk. Sko, við viljum auðvitað meina að fangelsisvist hafi kannski eitthvað fælingamátt og við viljum ætla að þetta sé betrun, að við þarna sé þá tækifæri til að vinna með einstaklingnum að grípa hann, að því að við vitum það að þetta er svo mikið tabú að fólk leitar sér því miður, ekki aðstoðar, fyrir en það er of seint. Þannig að fá það þá inn til okkar gefur okkur tækifæri til að vinna með þeim og þá vonandi draga úr líkum að það verði fleiri brotaþólar. En geta þeir sjálfur sett sína, sitt ábrot í samhengi við refsinguna? Ertu þá að meina hvort þau sáttir við dóminn sinni eða hvort þau sáttir við lengdina eða? Já, nú er ég bara, ég veit ekki, ég er að hugsa að því allan þann tíma sem ég hef verið í þessu kerfi að þá eru náttúrulega tugir manna sem ég hef kynst og hérna sem hafa verið dæmdi fyrir þessi brot og ég held ég muni eftir tveimur á þessum 20 ára ferli sem að hafa sem sagt sagst vera sekir eða hafa hérna en allir hinir viðurkennt brot en er það ekki þannig ég meina í langflestum tilfellum eru þeir ekki viðurkennt brot eða Nei, ég held ég myndi snúa því sko við að hérna allavega svona í lokin þá ertu komin þangað. Já, okay. Eins og ég sagði áðan að þú veist það fylgir þessu gríðarleg skömm Já. Og þegar við upplifum skömm þá upplifum okkur, þú veist við viljum vera jöfn, við erum öll félagsverir, við viljum vera jöfn öðrum en þegar við upplifum skömm þá erum við komin hérna niður. Þannig að þetta eru rauninu svolítið bara mannlegur eiginleiki að viðurkenna ekki eitthvað svona og það getur verið bara alls konar annað. Að því að við erum bara erfitt með að sætt okkur við það. En eru það þá kannski, já, þá verður það kannski ekki að viðurkenna fyrir öðrum eða samfengum en þeir gera það fyrir fagfólkinu já, kannski. Já, einmitt, til dæmis. Já. En hérna, endurkomutíðnin hjá þessum brotaflokki, er hún hærri eða lærri hjá, heldur en hjá öðrum? Hún er lærri og rannsóknir svona heilt yfir sína yfirleitt svona um 10-15% endurkomutíðni. Svona á heimsvísu, en raunin er að hún er töluvert lægri oft og hún er lægri hérna á Íslandi. Og eru þeir þá ekki að fremja þessi brot aftur eða bara orðin betri í því? Einmitt, svo er það alltaf spurningin. Meina, við vitum það að það er kannski ekki nema 30% brota sem að eiga sér stað sem að koma upp á yfirborðið. Hvort að er það að þeir séu betri að fela þetta eða hvað, þetta getum við ekki alveg sagt til það. En við vitum það samt sem áður að hérna, þegar þú ert búið berskjaldaði svona, þá hefur það ákveðið náttúrulega taumhald eða fælingamátt. En hér er þetta kannski bara 3%. Og þeir eru líklegri frekar til að brjóta af sér bara á annan hátt, ekki endilega kynferðisbrot. Og svo ef við horfum á hópinn sem að hérna, er að brjóta af sér á netinu sem er þá með það sem að íslensku orði núna er þá barna nýðsefni sem hérna það er munlegri endurkomið tíðinni þar við sjáum það í íslenskum rannsónum bæði á þeim brotaflokki og svo brot gegn börnum beinbrot að það eru hérna munlegri tíðinni alveg neyri bara undir 1% En að því að við vorum að tala áðan hvernig þeir hafa það í fangelskerfinu og þeir séu að verða fyrir ofbeldi eða aðkasti eða slíku hefur það áhrif á brotaferli eru þeir líklegri til að koma inn aftur út af því eða? Það kannski spilast svolítið inn í það sem að ég nefndi áðan með að hérna ef þú ert svona jaðarsettur og þú nærði ekki en ekki að eiga það sem við kannski köllum gott líf Já. Þú nærði ekki að sinna þínum þörfum eða fá jákvæð tækifæri það ítir þá frekar undir að þú uppfyllir þínar þarfir á óæskilegan eða neikvæðan hátt þannig að mögulega getur það alveg spilað inn í En það væri kannski frekar samfélagið hvernig það tekur á móti þessum einstaklingum sem að hefði þar áhrif á.
Við vorum líka að tala um að þeir voru vistaði saman og hérna og hvernig með eins og til dæmis tengslanet, er ekki meiri kannski hætta á því að þeir myndi þá frekar í tengsl og upp á bara þegar það útikomið eða hvernig eða hvað finnst þér það? Og þá til að fara að gera eitthvað svona misjátt. Já, en það kannski bara... Minna á það ekki bara við um alla sem eru í fangelsi, sá möguleikir fyrir hendi. Jú. Hvers vegna ætti að vera öðruvísi á þeim þegar við sjáum að erlendis, þú veist, eru sér hópa meðferði, sér úrræði fyrir þennan hóp. En ég meina þetta kannski eignastu félaga sem að þú heldur samskiptum við áfram að því að það er kannski skert tækifæri til annara samskipta. En hvað finnst þér að það þurfa að gera meira í þessu málaflokki fyrir þennan tiltekna brotaflokk til að... Svona heilt yfir. Já. Sko, ef við byrjum bara á byrjuninni, þá þurfum við að byrja fyrr. Já. Það vantar úrræði, það vantar eitthvað sem að grípur fólk sem er með þessar hugsanir áður en að hérna, gerir eitthvað. Þannig að það er það fyrsta. Og í rauninni líka bara að byrja fyrr, við þurfum að byrja bara með börnum, þú veist, í alls konar hlutum. Það sem að þar líka er kannski betri framgangur í afplánun, okkur vantar úrræði eins og vernd, svona hérna, áfanga heimili fyrir þessa einstaklinga, af því að það er mjög mikilvægt að komast í þessar styrskipta afplánun, farsæla endur koma út í samfélagið. Já, þeir eru sem sagt, þetta er hópur sem að fær ekki sama framgang í fangelskerfinu og aðrir. Er það ekki? Er þetta ekki einu hópurinn í raun og veru sem að fær ekki að fara á áfangaheimili? Hann þarf að sitja lengur inn í fangelsi en aðrir. Meðferðastofnanir hafa ekki vilja að taka á heldur. Er það ekki rétt hjá mér? Það hefur verið þannig, jú, en við erum kannski að sjá aðeins breytingu í því sem betur fer og vonandi bara næstu misserum. En það er rétt að hérna, áfangaheimiliverðin tekur ekki við einstaklingum í þessum brotaflokki algjörlega óháð áplánaferlinum. Sko. En þetta eru svo aðrir sem að fara heldur ekki að verðin bara út af öðru. Já. En þannig er það bara automatist, þú færð ekki samþykkt. Bara fyrir það að hérna, hafa broti gegn barni og þá eru að tala með út með broti gegn barni 15 ára og yngri. En er það fangils núna, eða stjórnvöld sem ákveða það? Eða? Það er það bara vernd, húsnefndin, af því að það er náttúrulega bara sjálfseignarstofnun, ég held að það sé orðið yfir það. En þarf ekki að fara að finna annað úrræði fyrir þennan hóp, þannig að þeir geti notið sömu úrræði og aðri, er það ekki... Jú, það væri bara mjög mikilvægt partur að þessu, því að þeir eru eins og segir náttúrulega kannski hans lengur inn í fangelsi en þá erum við að tala um að þeir eru lengur í opnu úrræði eða þeir fara þangað en þeir missa þá þennan verndartíma, svo kallaðan en þeir hafa tökkaði að fara svo rafrænt Hvernig hafa fangar í opnum úrræðin tekið þessu vegna þess að nú eru þeir náttúrulega allir saman hefur orðið einhverjir konfliktar þar? Eða er það er í rauninni kannski bara svolítið tæklað, þú veist, það er bara unni með það já. Og hérna, fólk er bara meðvitað það, en það virðist bara ganga ágætlega, þó að maður getur auðvitað alltaf valið að vera kannski bara í takmörkuðum samskiptum. Já. Maður þarf ekki að vera í samskiptum við alla, en við erum samt kurteis við alla og sínum verðingu. En hérna, nú, sem sagt, þessir dómþólar, þeir fara í dagsleifi og fá reynslulust eins og aðrir og, hérna, og það er væntanlega gert áhættu mat, er það ekki? Hvernig er það unnið? Er það langt ferli? Er það, við hvað eru það styðjast í þessu? Já, með mitt. Það sem við vinnum með er að við framkvæmum áhættu mat fyrir ákveðna brotaflokka og þar með talin þegar að kynferðisbrot gegn börnum. Við gerum það bæði bara við innkomu til að svona meta svolítið stöðuna, til að vinna þá meðferðar áætlun, hvað er það sem við þurfum að vinna með einstaklingnum. Og svo gerum við það einmitt eins og segir fyrir dagsleifi stundu fyrir vernd, eða ef það er þá eldri, en svo er það bara rafræna og fyrir reynslulaust. Og við notum með þetta bara þar til að gera svona sértæk, gaggreind, rannsökuð matstæki, sem að meta þá eins og ég nefndi hérna fyrr ákveðna áhættu þætti, sem að ef að þeir eru til staðar, þá þurfum við að vinna með þá, með það markmiði að draga úr líkunum á endurteknum brotum. Og það eru auðvitað bara misjant eftir hverju maður er með, sko, í mati hvaða áhættu þættir eru til staðar.
og þetta gert í samvinnu, við fáum hérna upplýst samþykki. Þetta eru auðvitað öðruvísi en hefðbundi sálfræðiðtal, þar sem að við vinnum svo skýrslu út úr þessu og þeir eru meðvitaður um það og skrifundir og þetta er svo nýtt á svona í raunni líka ákvarðanatöku. Af því að eitt af markmiðunum okkar eru auðvitað líka almanna hagsmunir. Einmitt. Eftirfylgni, er einhver eftirfylgni með þessum hópi eftir hann kemur út? Sem sagt, hann er búinn að fá reynslulaust, er orðin frjálsir og er eitthvað fylst með eftir áplanun eða er það eitthvað sem að hægt er að gera? Það er náttúrulega væntanlega hægt að gera á með að menn eru á reynslu tíma, en er það, hvernig ferli það eða er það gert? Nei, stuttasvari í rauninni kannski nei. Við fylgjum þeim eftir á reynslulausnar tíma og, hérna, og við gerum það bara automatist fyrir alla sem eru með þessi brot. En svo líkur bara þeirra tíma hjá okkur og þeir eru þá úr okkar höndum. Þannig að í rauninni bara, og það er bara spurning tækifæri, höfum við bara tök á því að sinna líka þeim sem að eru farnir úr okkar umsjá. Og þar kannski kemur inn á spurninguna sem þú varst með áðan. Það vantar líka eitthvað sem tekur við. Þegar að fólk hefur lokið af hann. Af því að við vitum það að þessi hópur er jaðarsettur, hann á erfitt með að tengjast aftur samfélaginu, fá vinnu, húsnæði og svo framvegist, þá er eitthvað sem þarf að grípa. Við höfum alltaf Rauðakrossin, hann hefur svolítið verið að stíga þarna inn í. Já, það var þetta tala félagsvinni eða ekki? Já, já. Og eru menn úr þessu brotaflokki að fara að þunga? Já, það hefur. Og það hefur virkað vel? Já, það sem að maður hefur heyrt, það sem er að tjá sögum, já, þá er þetta reynast vel. Og bara mjög þarft. Okay. Henni Rétta, Ósk, þakka ég kjærlega fyrir að koma. Takk fyrir mig. Takk kjærlega fyrir að hlusta og við sjáumst í næsta þætti.